Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang pengajian yang saya muliakan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini. Sesekali yang pokoknya hujan hari dulu banyak orang kan. Tapi kalau banyak yang mau saya tak menyangka tadi sebanyak ini. Kok nak sampai berbunyi je apa-apa ibu-ibu bermata biar hendak je pai dia kan. Ini ada akhir kan biarlah bapayung nan dulu jalan ke motor, bapayung nan dulu ke motor motor kalau bapayung asal bosu je jemaah istiqamah lereng lalam mula teraga lambo di istiqamah. Salawat dan salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak Ibu yang saya muliakan, awak kini berada pada pekan pertama bulan Rabiul Awal. Kalau kita bicara bulan Rabiul Awal, nanti kanang di awak peristiwa kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam ko awak cuba mengkaji meneladani akhlak Rasulullah. Itu judul kajian malam ko. Meneladani akhlak Rasulullah. Suatu hari sahabat bertanya kepada Siti Aisyah, istri Nabi, "Cenda popange akhlak Nabi Muhammad ke Siti Aisyah?" Beliau jawab, "Akhlaquhu Al-Quran." Akhlak Nabi itu adalah Al-Quran. Apa yang ada di dalam Al-Quran, itulah dia akhlak Nabi. Itu tim kena contoh nyo mengaji ko sonang nyo mamalkan kaji ko na payah. Kau kita coba menguraikan beberapa hal yang bisa menyela waktu Isa. Yang pertama, Nabi itu orang yang paling sabar. Tak tanggung-tanggung sabar Nabi dulu. Bayangkan saja, alun lahir ke dunia boleh, ayah nak ada le, ayah le meninggal. Jawab yang kedua le bapak sekalian. Lahir ke dunia ayah nak ada le. Ini nampak le kenapa untuk ayah nampak Nabi itu. Lah umur 6 tahun meninggal pula amat. Di kasur dia datuk leh. 2 tahun dia datuk. Lah meninggal lah datuk. Coba bayangkan oleh penderitaan yang ditanggung. Jadi Nabi sampai akhirnya pamannya Abu Talib lah yang mengasuhnya sampai menikah. Jadi Nabi ko lah tabiaso dengan kehidupan yang susah. Tu makanya ndak ada payah lah tabiaso. Iku jadi pelajaran bagi anak-anak sekolah sedia. Anak-anak awak kini dah ada penderitaan tu, Pak. Mengasah sekolah ndak lain menderita.
Tinggal dak ada mendaki dah. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Dulu aku sekolah, dulu kuliah bertanah Pak. Masak nasi. Kini kita masak masih suara, jangan mau masak. Dulu pergi kuliah dulu. Pakai apa dia? Pakai kekonya. Tolong antar kalian di gang itu sebelum bungkus nasi ya. Antar. Dulu masak. Udah tak sobat takon namanya udah dulu. Orang Medan kawanan lu Soma. Bue gule jauh Pak. Gule jauh campur pucuk ubi. Baik-baik kenasin deh, mak. Tanggung bejebo makan lo. Ya. Bertiga kami masak lo. Seorang lay bagian ngiliang lado. Seorang lay bagian mangu kambing. Wadan bagian meramu-ramu sesodo. Masuk kali juga. Saya tu lego dulu. Anak-anak ini ndak kecil ado, dia tu ndak ado Pak. Nyasa kain loda kain awak sasa. Sabun rinso, ada pakai mesin cuci lah. Kini lo ada kain anak mana ada? Laundry. Lah pakai laundry lah sudah bergosok kali. Ini nado menderita anak orang. Ada orang. Di mana muji kesabaran? Kok Nabi adalah orang yang paling sabar di antara yang sabar. Ya. Jadi alun le kesabaran ini menghadapi kaum kafir Quraisy le. Cendapu kesabaran ini dihadapi dia. Maka sabar ko menyobuin dan senang. Apa be sabar ya? Satu, ilmu. Ubek sabar apa? Ilmu. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Orang-orang yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang berilmu. Jadi kalau ada orang agak kisah-kisah ketik bona mengaji mah. Kalau ada masalah-masalah ini tu bona mengaji. Allah berikan ketenangan jiwa. Ada masalah membantah di rumah tangga, masalah ekonomi nampak payah, bona mau ngaji. Ubek sabar tu ilmu. Itu kata para ulama kita. Rajin-rajinlah mencari ilmu. Kau ndak asyik payah, kamu payah mensaji nak ngaji. Nalir payah mensaji hilang terompadan ni. Lebih baik hilang sandal kita di masjid daripada ndak pernah nampak terompadan mensaji dah. Ndak pernah nampak terompadan mensaji dah. Ndak pernah payah mensaji dah. Ibu meninggal lu rasa lu keluarga sama ayah mensaji. Ayah mensaji mu aja. Kau tidur apa pun apa yang mensaji. Nak ngaji. Lagi kau termasuk yang paling banyak mengadakan pengajian kau. Rugi bapak ibu kalau nak ikut tu ubek sabar tu. Latihan sabar. Ada gelisah-gelisah banyak masalah. Bona ngaji. Ya. Perlu ngaji. Allah janji turunkan ketenangan. Allah berikan kelapangan. Lah, ubek sabar dan pertama ilmu. Ubek sabar yang kedua iman. Al-imanu as-sabru was-samahah. Iman itu sabar dan lapang dada. Nah, tuh kalau ndak orang beriman itu ciri lapang dada itu Pak sabar. Ya. Saya ketika di Mina, Bapak Ibu cerita sedikit ya. Ketika di Mina, nyenan mengaji ngaji itu sebenarnya maginya.
sekitar itulah. Jadi awak sedang pakai pakaian ihram. Di tampik tenda awak tu kan tak seketik umat dah. Novel yang berkelalu. Apa tu mau ambil kopi. Tersegak kopi dekat porong kau. Ayam kuat dua tersegak kopi kat porong kau. Terpoki orang kali dah. Bapung deh nak bongi. Nyawa sedang memakai pakaian ihram, kau tak boleh bongi. Kalau nak balong tu nyawa sudah lagi kan. Nak memandang amalnya kan? Antok tak ada wangi pak. Tak ada wangi antok katanya. Apa tu tak pulanya apa maaf ya pak nak ada dah. Awak lah Singapura deh. Tak ada yang mengaku salah pak tu dah. Iya tu. Awak waktu itu pakai pakaian ihram. Pakai pakaian ihram kok banyak larangan nak kena patuhi jangan sampai ditabuik, jangan bangi, jangan bantah-bantah. Jangan cita-cita lodah. Ke bapa nak bangi? Antuk je lah. Entahlah. Apa sih? Sabar dan lapang dada. Tapi tiba di membongai tiba. Itu entah letangga tu pakai ihram tu nyala sudah apa nama itu ala sudah wa melaksanakan jumrah Aqabah tahallul awal. Sudah tahallul awal tangga pakaian ihram awal le berlakulah yang kemarin yang kerjaan yang terlarang kemarin jadi halal. Kecuali hubungan suami istri. Kurang beribu WC 8-nya. Tentu tak tahan tak awak pergi ke WC dulu. Tak tersabar nanti le. Kan mau balik nanti rumah dan buka tampung. Tak tahan le. Tampung le tapi siapa tu juga le kan. Bongi kan tu. Haji. Mamnu rojan dah boleh tu dah. Mamnu apa yang kalau melatui kan je. Mamnu punya melatui kan je. Sama. Itu. Jadi itu Pak. Jadi ubek sabar dopo iman. Maka orang beriman itu penyabar. Berarti kalau awak tak penyabar tak beriman. Itu kuncinya. Kalau tidak awak sabar, tidak tinggal beriman apa saja. Semakin kuat iman seseorang, semakin kuat pula lah sabarnya. Ada sabar, ada sabir, ada sabur. Lagi ni, ada sabar, ada sabir, ada sabur. Sabar itu menahan diri, tidak melanggar aturan Allah. Kalau sabir naik derajatnya. Ada kesempatan untuk membalik orang namanya awak kok. Ndak awak balik, ndak awak maafkan. Sudah kita takut itu. Ndak awak balik lah. Di mulanya itu sudah ada kan? Ada kesempatan untuk membalas, tidak kita balas. Itu namanya sabir. Dia pada sabir namanya sabur. Itu yang paling hebat. Apa saja tantangannya, apa saja penderitaannya dilewati saja, tidak ada masalah. Mau orang caci maki silakan. Sebesar apapun ujiannya, dia lalui dengan lapang dada. Itulah sabur. Itu tinawat cerewet. Sabar, sabir, sabur. Maka Nabi itu orang yang paling penyabar di antara orang-orang yang sabar. Ada orang bertanya, ada batas sabar buya ndak? Karena sabar tanpa batas, pahalanya pun tidak ada batas. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Sungguhnya pahala sabar itu tanpa batas. Ya, mau amalkan dalam kehidupan. Jauh berjalan banyak nan ditengok, lamu hidup banyak yang dirasa. Sabar.
Dah ada dapat piti belanja do sabar. Kone tanpa dia yang nang kau sabar. Telambi apa bu yang ayi dia manang kau sabar. Ini campang lu piong lo kalau lu kada poro le. Nya dulu itu tengok songkok le, dah do isi lo. Awal apa nek pulang tengkojo nengok aku tidur le. Ada le. Tidur sepakai aku jak le. Itu tak sabar dah mau dah. Hati tu mamalkan kau bayar gua. Sabar. Ya. Dah ada piti belanja dah sabar. Kau ni bangi di rumah sabar. Kau sebagai pemimpin kau ni caci maki, de rakyat sabar. Mamal lu tiap iman cakor lu tiap iman dan ilmu sabar. Ya. Sabar ada 3 tingkatannya. Yang pertama as-sabru 'ala ta'ah. Sabar dalam ketaatan. Kata diko ha. Ayo jalan be. Ya kan? Ayo jalan be. Apalah sana. Untuk taatku banyak godaan. Untuk kita menjadi orang taat banyak godaannya, banyak alasannya. Yang pertama ponek. Apa pertama? Ponek. Nan kedua male. Nan ketiga sibuk. Nan keempat kantuk. Boleh pak? Apa halangan untuk taat kalian? Ponek, sibuk, ya sibuk orang. Apa nak tadi? Sibuk. Apa nak deh kantuk orang. Sama malam mu grup jauh yang ni kau. Dah belok kau tu dia kantuk orang. Jadi empai kau. Apa nak telolok orang kau. Kantuk orang. Jadi untuk menjadi orang yang taat memang perlu mujahadah, perlu perjuangan, paksa diri tahajud, paksa diri solat duha, paksa diri berjamaah, paso. Memasodu dalam bahasa tasawuf namanya mujahadah. Latio tawi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang yang bersungguh-sungguh mencari keridhaan kami tunjukkan jalan-jalan kami. Nah, itu as-sabru 'ala ta'ah. Yang kedua as-sabru minal maksiat. Sabar untuk tidak berbuat maksiat. Kesempatan ada. Contoh ya, kisah Nabi Yusuf dengan Siti Zulaiha. Tolong dah waktu turunnya pak. Kamarlah dikunci Siti Zulaiha tu. Mana lagi? Kamarlah dikunci. Kamu harus ikut keinginan saya. Kata Siti Zulaiha. Indo tetanggung dari Siti Zulaiha tu menengok ketampanan Yusuf dulu. Bisa ke hanya nengok air lalu katiran di peteli ko katiran kentampan Yusuf. Ya. Apa kata Nabi Yusuf? Penjara lebih baik bagiku daripada godaan seorang wanita. Awak kelaki ku produksi ketia godaan awak nomor 1 pak biapanya. Iya ya. Iya nak. Lain nonton obat. Godaan kita yang paling besar adalah wanita. Itu makanya Allah sampaikan di dalam surah Ali Imran ayat 14 itu, zuyyina lin-nasi hubbus syahawat minan nisa. Dijadikan indah, dihiaskan kepada manusia itu kecintaan kepada wanita. Ya. Itulah adik Nabi Yusuf tu ajakan Siti Zulaiha tu
Akhirnya dilaporkanlah. Sobui dia nyemalu ke so kan. Sobui lah dan lah diganggu ni Yusuf sidang. Tengoklah baju Yusuf itu. Kalau koyak baju Yusuf itu sebelah depan, itu Yusuf tu salah tu. Tapi kalau koyak baju Yusuf tu sebelah belakang, berarti Siti Zulekha tu nak ambil ular tu, masalah. Setelah ditengok, ternyata baju Yusuf itu koyaknya di belakang. Jadinya dipitnah. Ya. Itu Nabi Yusuf. Kalau Yusuf tu begini, entahlah roh. Kalau Yusuf tu begini, entahlah roh ya. Bayangkan itu. Maka kita harus sabar untuk tidak berbuat maksiat. Kan pernah terjadi loh. Kodok dan sampai situ kok. Ada yang berjudi tapi kampur lah. Tu tonton lah. Dan campak suruh meja judi tu. Sekarang kalian suruh nengok kan dia kau suara tengoklah. Dan campak meja judi tu suruh. Pailainya tetapi kampung je tetapi berjudi je kok. Rencana kau nak menyampak ke kampung tu. Kurang orang seorang. Ya kan? Nyotong ni ya. Jadinya ni. Nyoto jadi pak. Tukang pancing dilarikan ikan. Tukang nyanyi lagi nih ikan. Nah, maka kita godaan awak untuk berbuat maksiat itu banyak pak. Banyak. Nah, maka kita sabar untuk tidak berbuat maksiat. Yang ketiga, as-sabru minal musibah. Sabar untuk menerima musibah. Sabar dalam menghadapi musibah. Siapa yang paling buat contohnya? Yang paling berat adalah Nabi Ayub alaihi salam. Nah, ada penyakit ni separa Nabi Ayub tu Pak. Ada separa Nabi Ayub. Berdoalah bang ke Tuhan bang, Siti Rahmah bin Nil. Ha bang Nabi. Kalau selingkuh malu dong kau. Berapa lama awak dapat nikmat, berapa lama dan sakit malu dan nak kau tolong menjaga orang kau, payah kau si kau jangan tunggu je dah lah. Tinggallah Nabi Ayub sendirian. Di saat sendirian itulah dia berdoa kepada Allah. Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, wadah kau darurat engkau ya Allah. Engkau maha pengasih lagi maha penyayang. Fastajabna lahu. Kami kabulkan doa Ayub. Antang kaki yang ke bumi Ayub. Ambil airnya, minum airnya. Dan dibasuhkan, dimandikan ke badanmu. Jadi besok, situ pula kiasnya. Ambil air zam-zam tu nanti. Bapak ibu ambil air zam-zam itu, mana yang sakit baca doa tadi, masukkan sudah diminum, diapakan ke yang sakit itu ya. Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Mau air zam-zam, mau air apa silakan ambil aja. Insyaallah dengan penuh keyakinan, dengan penuh keikhlasan. Bota Nabi Ayub tu beliau gagah seperti biasa. Luluslah Nabi Ayub dengan ujian kesabaran. Mula kita cuba, kita amalkan, kita mencontoh kepribadian, kesabaran daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang saya hormati, yang kedua yang kita contoh dari Nabi yang kedua adalah jujur. As-sidqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Wahai orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, jadilah kamu bersama orang yang jujur. Kini negara aku sih kau tu masalah ni kau.
Kita kekurangan orang jujur. As-sidqun. As-sidqun itu 3 pengertiannya, Pak. Yang pertama, sidqun itu artinya membenarkan apa yang diwahyukan oleh Allah. Seperti peristiwa Isra Mi'raj diterima langsung oleh Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar, kenapa pun tak pernah wang Muhammad lah terpapu cito mengiga orang. Wapai ke langitnya lagi ketujuh tu nah, pemenang perintah solat. Kenapa pun pernah yang tu? Di siapa pun bercita Muhammad tu? Kalau Muhammad yang bercita, lebih pada itu percaya dan ni tak pernah berdutur ya. Itu namanya As-Siddiq. Itulah makanya Abu Bakar disebut dengan Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Jadi As-Sidqun itu artinya membenarkan apa yang diwahyukan oleh Allah. Yang kedua, As-Sidqun itu berarti antara yang di dalam dengan yang di luar sama. Jangan sampai lain di mulut, lain di hati. Papek di lu, unciang di dalam. Itu tak As-Sidqun dulu. Kau dari lu air putih kan, sampai ke dalam air putih juga. Itu As-Sidqun. Dari lu merek apa, entah kopi di dalam, entah kopi ginseng tak boleh kan. Antara yang di luar dengan yang di dalam harus sama. Itu tuh As-Sidqun dulu. Jangan sampai lain di mulut, lain di hati. Dah pernah awak muji-muji awak kau jo, alakang awak mencaci maki awak kau jo tu munafik lu. Itu mental ke munafik lu. Mental orang munafik itu itulah. Tekuwong nak di hati. Apa leh? Salah. Salah. Tekuwong nak di lu, tempi nak di hati. Salah pula. Anu kami seteku nak dilu, nak masuk akal. Tempi nak di hati. Kan asal. Lain di mulut, lain di hati. Kamu tu lah. Iyo. Ada sikut ya. Banyak ujiannya kepada para mubalik. Kami ku ikut ujian kau. Apa yang kami lahirkan dari hati sampai kami bicarakan, laksanakan tidak? Itulah teguran Allah. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Amat besar murka Allah. Kamu hanya pandai mengatakan tapi kamu tidak berbuat. Dua mak berjemaah, pak berjemaah, dan apa berjemaah? Kau ni tu. Dua pak tahajud, dan apa tahajud? Kau ni. Itulah. Jadi as-sidqun antara yang di dalam dengan yang di luar sama. Yang ketiga, as-sidqun itu berarti berusaha mempertahankan berada pada jalan yang benar. Ya. Hidup aku tidak berpihak kepada kebenaran. Kebenaran tidak ukuran hidup aku. Apa contoh ya? Hijrahnya orang muhajirin ke Madinah. Nah, cina itu tinjau nama cina bono. Kalau tidak mau tinggal di Mekah lah. Nambono di bodoh Nabi Muhammad. Apa yang ke Mekah atau ke Madinah atau luar? Dia rela pergi ke Madinah, meninggalkan kampung halaman, meninggalkan harta dan istrinya demi mempertahankan kebenaran. Itu as-sidqun. Jadi kalau lebih sadawak mempertahankan as-sidqun, kau dalam hidup kau nyaman tidak apa? Kau kadang-kadang kau nepiti 1,000 je nya lalu untur, ya kan? Tiba pilkadal, kau nepiti 1,000 lah deh, luntur kali. Itu tak berpihak kepada kebenaran waktu. Tu bapu caro supaya awak bisa waktu berada pada jalan yang benar, bu ya. Doa apa banyak?
Apa doa bu ya? Selalu saya baca doa ini. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinaba. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang benar itu benar dan beri kami kekuatan untuk berada pada jalan yang benar. Tunjukkan pula kepada kami yang batil itu batil. Beri kami kekuatan untuk menolak yang batil. Ini payah jin bono kok. Buat bono ke kecil ekstrim dia bagi. Ekstrim bono namanya. Bono nak buat dulu itulah maka as-sidqun, maka Nabi Muhammad itu orang yang benar. Orang yang jujur. Apa bukti bu ya? Kisahnya. Pai menggali lah Nabi Muhammad ko ke negeri Sam. Disuwo dek bagang nang kendi galing du bagang Siti Khadijah. Khadijah kau muampe puluh jando ancak. Walaupun sampai puluh mu ndak kalah Khadijah kini dek dah. Khadijah mu 25 20 ndak kalah dek dah. Nyo kalau kayu ko banyak piti ancak wa dek. Kalau nak nak piti tu kusuk je ada. Tengok apa punya super kan ancak aro banyak piti. Kalau banyak orang piti ancak ada. Alah pak, alah ro. Tanya saya, kalau muda itu panjang agak. Dua bos sudah. Apa itu ya? Apa boleh ya. Bismillah. Apa boleh ya? Apa cakap? Itu kira lelang tak cakap ha. Kalau kayu ancak wadah. Kalau banyak piti orang ya ancak aja wadah. Apa dia? Apa ancak? Jadi Siti Khadijah tu ancak awak kayu, jando ancak. Gali Khadijah tu kena dibawa dari Nabi Muhammad tu bujangan. Tunjuk oleh dari Siti Khadijah oleh asistennya namanya Maisarah. Namanya nama perempuan tapi laki-laki. Maisarah ya. Tengok yang gerak-gerik Muhammad kamu. Yalah. Pai manggali ke negeri Samtan. Daerah Timur Tengah sana lah ya. Daerah Syria ya. Daerah Palestina sampai kok tu gali. Nah. Galenya payung dicemeen lah dia orang. Payung kau sedekah jumonya Khadijah. Yalah bu. Yalah kak. Tibola dicemeen dia orang apa iko gali yang Muhammad nak laku kau do. Ada lope je lope. Tibo je lope. Namanya payungnya seorangnya. Alah. Kalau awak lah tu. Kalau panas tu lah. Sampai kali agak tu. Agak penyinyok je lainnya. Seorang jualnya. Bapa pun tahu dia jajak kau sudah tu tadi jual dia. Jujur dia. Ya, jujur. Allah sempat apa barang labi. Pulang lah. Dapat keuntungan banyak. Maka menggali Nabi Muhammad. Kau tu ibu. Mengambil keuntungan sedikit tapi banyak laku. Itu yang teori yang dipakai oleh orang Cina. Ya. Ngelewari semua ya. Dapat sebut pia untung sekilo mah. Umpamanya. Tapi 50,000 ton laku. Daripada dapat untung berapa sekian untung tapi 10 kilo lakunya kan tak lera. Biarlah seketik untung tapi banyak laku. Itulah kali Muhammad. Ya. Pulanglah dia. Pulang. Ke gaji yang Muhammad. Isu tahu yang lemo. Mesara. Wang yang pulang dulu banyak kena tanya ke wang. Yalah bu. Kenapa nya Muhammad kau? Memang jujur tinyo ko bu. Saya jujur bu. Dah dapat mencecelanya kalau ke mana-mana nyopai awan ko manaunginyo do bu.
Untung barang kau banyak bu. Alun sampai balik galiok kau labi. Itu tinyang nuha mimpi malam tadi lampu cahaya terang benderang lope kau mah kau ha. Tu sabun yang kau Muhammad tu. Alun anak babini gale. Jadi Hadijah nama lamar. Kalau ke awak ke siapa melamar? Perusi ke laki? Ke laki kan? Kan tak perusi melamar. Sabun yang kenyomo ala anak babini ke Muhammad tu. Nyontok siapa bu? Tu awak dia. Tu awak mana? Yo, dan dia. Ha. Sabun lagi nyo. Sabun nyo ndak le nanggung biaya dah. Sodo perusi nanggung biaya. Muhammad, apa? Bos awak bertanya, ala orang nak berbini. Apa kena jadi biaya? Awak tinggal je apaknya. Ndak hitung biaya dah. Orang tinggal omong aja omongnya. Macam itu tu Pak. Dengan kejujuran yang dimiliki oleh Rasulullah, dia menikah dengan Siti Khadijah. Umur Nabi 25, umur Siti Khadijah umur 40. Ya. Di nak nyaman di oko, jadilah kita orang yang jujur, suami yang jujur, istri yang jujur, pemimpin yang jujur, pedagang yang jujur. Nyaman di awak. Maknya sakain bosu toko sigar, toko 1.5 lei. Pesabunnya ndak? Pesabun kayak nangkonya ndak? Bang, apa? Aduh, toko sigar tapi lah jadi 7 lo je kok. Tu nama orang lei-leinya tapi lah bajunya. Itu tiru. Maka as-sidqun, jadilah kita orang yang jujur. 2 bos sudah, Pak. 2 bos sudah. Tuan. Tambah lecik le ya. 3 je lah. Yang ketiga, keteladanan yang kita tiru dari Rasulullah itu adalah dia istiqamah. Kok musaji kok istiqamah. Istiqamah. Dia nak layu di bubuk ndak mati, ndak lokang dek panen, ndak lapuk dek hujan. Cendo apa jula orang digerotak, diberi hadiah, ndak bergeming Nabi itu, ndak mampan dirayu. Abu Talib pemimpin Quraisy. Sabila nang kemanakan lah, payah lo dia nyoba. Nak ni apa aja lo? Nak ni piti banyak, berapa miliar nak ni oh? Buin, wacen. Nak ni penusian cak, sabui anak siapa? Wacen. Nak pangkat apa ketujuh deh, wacen. Tapi satu syarat, berhenti menyiarkan Islam. Sabila kau anu Pak, jangankan itu. Matahari ditakkan di kananku, bulan di kiriku, selangkah pun tak ada kemundur. Macam itu tu Pak. Kalau awak kalau boleh sigar, siapa ada deh. Mantuk aja deh. Jina kaya kau ni lebih banyak, bekor nonton sekopor kau ni lah. Tumbang kan dia kan. Itu tu makanya perjuangan Nabi itu berhasil tak apa. Di gerotak tak mampan. Kenapa pula gerotak mampan tak? Ya. Jadi kalau istiqamah awak tamat. Betul aja Muhammad. Di umur nak jamu ada, di BPT nak jamu dah, pangkat nak jamu, perusi nak jamu dah. Kini betul lah. Pai kami ke masjid umrunya, sembahyang kami situ seminggu. Isu pai lah kami. Sembahyang lah kami seminggu pula. Nyembah berhala kami pula satu-satu. Temonung kali ini Nabi Muhammad mendengar ajakan itu. Turun ayat. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Katakan kepada orang kafir itu Muhammad, saya tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak akan menyembah apa yang aku sembah. Ujung ayat, lakum dinukum
waliyadin. Kau berkali-kali sampai lakum dinukum waliyadin, kau berlaku untuk kita dengan orang non muslim. Awak berhadapan juga non muslim, itu berlaku. Tapi kalau awak sama awak jangan dipakai pula lakum dinukum waliyadin kau le. Pak, mau ke masjid awak ya, lakum dinukum waliyadin. Pak masuk situ le. Mau ke masjid awak ya mak, lakum dinukum waliyadin. Itunya buya batang. Jangan cakap jojo. Lakum dinukum waliyadin, berlaku bagi kita dengan agama lain. Jadi istiqamah. Kau masjid awak kau namanya masjid istiqamah. Antu minabillah summastaqim. Beriman kamu kepada Allah, kemudian kamu istiqamah. Ya, jangan gonjak. Ya, dalam usaha jadi tujuh pak harus istiqamah pak. Ndak bidang awak dan coba dulu. Konen nampak orang banyak membuat berhasil membuat ikan lele kok. Mencuba pula lah le. Dan gali tobek ada bayi plastik. Masuk lele je kau 1000. Ndak le dapat piti mau piaju dah pak. Abi makan deh ke kawan sana. Ndak ada ilmu tentang itu. Itu ganjawak nama seno. Maka apun kenapa buat istiqamah. Jangan sampai copek patah mental. Wah ngali tobek bukan? Ala bisanya, ala bisa. Ngapong lo buat tobek? Jangan dipatu je badan nyala deh. So lagi dak kau jole. Ndak istiqamah mana mul ya. Jadi kita tiru kepribadian Nabi, akhlak Nabi begitu luar biasa. 3 tersampai malam gonya. Pertama sabar, nan kedua jujur, nan ketiga istiqamah. Lah dapat awak mamal kan 3. Wah, itu luar biasa ya. Insyaallah kita sambung pada lain kesempatan. Nanti pula datang Jumat kelima lo balik. Pilo kali. limo lo Jumat soleh. Basulah balik insyaallah ya. Mari kita tutup dengan berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, irhamna ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya Allah, kami jemaah Masjid Istiqamah Lereng bermunajat kepadamu ya Allah. Sehatkan seluruh jemaah kami ini ya Allah. Sehatkan keluarganya ya Allah. Sehatkan kami semuanya ya Allah. Mudahkan rezeki mereka ya Allah. Kayakan mereka ya Allah sehingga mereka dapat melaksanakan ibadah haji dan umrah ke tanah suci-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jauhkan kami daripada bala bencana yang bisa menimpa kami ya Allah. Allahumma sallim ala ahlina. Allahumma sallim ala jam'ana. Allahumma sallim ala jam'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darkis siqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Berbanyak maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.